Häerzlech wëllkomm léif Leit fir eng nei Emissioun E Bléck op Europa. Ech wollt haut e puer Themen mat Iech duerchgoen. Dat heescht engersäits e puer Eisebunnsthemen, well d'Eisebunn ass jo awer een extrem wichtegt Transportmëttel an do hate mer jo dës Woch d'Geleegenheet fir déi nei, deen neie Gotthard-Basistunnel do anzeweien mat enger grousser Begeeschterung, mat ganz ville Gäscht, Éieregäscht. Dat ass ee Succès. Dir wësst, datt deen Tunnel dee gréissten elo, dee längsten Tunnel ass, 57 Kilometer laang, 2.300 Meter déif. An et ass och esou, datt en am Ganzen 28,2 Millioune Kubikmeter do aus dem Buedem erausgeholl gi sinn, mat ganz neien Technologien. Deem Ganze virausgaangen ass zweemol e Referendum an der Schwäiz. Dir wësst, datt d'Schwäizer ëmmer déi Ëmfroe maache bei der Populatioun, wa se esou grouss gesetzlech oder och Infrastrukturprojeten hunn. Dat ass zweemol mat grousser Majoritéit, ech menge 64 Prozent 1992, wat 1998 nach eng Kéier confirméiert ginn ass. Dunn ass lues a lues ugefaangen ginn, engersäits mat plangen, anersäits awer och scho mat bauen. Dat Ganzt huet 11 Milliarde kascht an et ass eigentlech esou, datt, Et sinn natierlech, wéi bei all esou grouss Infrastrukturprojeten, sinn natierlech entretemps Problemer opgetaucht. Déi sinn awer alleguerte gemeeschtert ginn. Dat heescht, dat hei ass eigentlech e virbildleche Projet, fir ze soen, mir wëlle méi Verkéier op d'Schinn a mir wëllen domadder grouss Investitiounsprojeten op der Schinn virundreiwen. Dat Ganzt ass gebaut, fir 250 Güterzich am Dag duerchzeschleisen an natierlech och 65 Passagéierzich. Et verbënnt wéi gesot de Süden, Italien, mam Norden, mat Holland, Belsch. Dat geet dann duerch Däitschland, duerch d'Schwäiz bis an Italien an d'Adriahäfen. Dat heescht, et ass am Fong eng exzellent Verbindung tëschent den Nordseehäfen an den adriateschen Häfen. A wéi gesot, ass gëtt vun engem Succès geschwat, mat Recht géing ech soen. An elo natierlech, elo muss nach dat ronderëm geschéien. Dat heescht, elo sinn déi Déi national staatlech Eisebunnen, déi do dru leien, déi sinn natierlech och elo gefuerdert, fir hiert Netz an d'Rei ze kréien, fir och, wéi gesot, déi Capacitéiten, dee Volumen dohinner ze kréien, wou mer en dann natierlech och brauchen a wou mer en och geplangt hunn. An do happert et e bëssen, do kuckt nach jiddwereen e bëssen no sengem nationalstaatlechen Gegebenheeten. Dat ass nach e bësschen nationalstaatlecht Denken. Do huet d'Kommissioun elo en Ulaf geholl, och mat Däitschland, fir déi, fir déi, dat Stéck Karlsruhe-Basel, fir dat auszebauen an esou séier wéi méiglech. Dat heescht, hei gëtt elo Pressioun gemaach, a mat Recht, fir dat do, wéi gesot, datt et ee ganze Projet gëtt an datt net nëmmen dat do elo een Deel ass, eng Achs ass, mee datt et wierklech, wéi gesot, ee Ganzt gëtt. Dat féiert mech och dozou, datt d'Kommissioun elo eng, eng Consultatioun lancéiert huet, fir iwwerhaapt dee ganzen Schinnen, déi Güterverkéierskorridoren op der Schinn, dat gëtt e ganzt europäescht Netz mat deene Korridoren, fir dat op de Leescht ze huelen, fir ze kucken, wéi fonctionnéieren déi Korridoren, wat kënnt ee besser maachen. Déi Consultatioun ass iwwer Internet ausgeschriwwen ginn. Do ka jiddweree sech bedeelegen, do kënnen Organisatiounen bedeelegen, do kënnen och eenzel Leit sech bedeelegen, Bierger bedeelegen. An, wéi gesot, Enn des Joers gëtt do eng Evaluatioun gemaach, gëtt gekuckt, wat ass do vu Meenungen erakomm, an da gëtt méiglecherweis 2017, 2018 kënnt dee Projet nach eng Kéier am Parlament, wéi gesot, datt mer do op deene Verkéiersgüterkorridoren do schaffen. Dat ass awer net deen eenzege Sujet vun der Eisebunn. Dat heescht, mir hunn de Moment och d'nächst Woch, oder dës Woch, wann dat heite gesent gëtt, ass et am Fong dës Woch, wou zu Stroossbuerg iwwert d'Wettbewerbsfäegkeet vun den Eisebunne geschwat gëtt. Awer net am operative Beräich, dat heescht net, wéi eng Eisebunn ze fonctionnéieren huet, wat een do ka besser maachen, mee méi an der, an der ganzer Industrialiséierung. Dir wësst, datt d'Kommissioun 2014 eng, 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 e Virhabe lancéiert huet, dat heescht eng Idee lancéiert huet, fir Europa, d'Industrialiséierung an Europa erëm besser ze kréien, fir datt et 20 Prozent minimum vum Bruttoinlandsprodukt duerstellt. Déi eenzeg, déi de Moment do an d'Géigend kommen, dat sinn déi Däitsch. Déi leeën nach ganz vill Wäert op d'Industrie, op d'Handwierk, op kleng a mëttelstänneg Betriber. Alles anescht ass, geet an den Déngschtleeschtungsberäich an et geet, wéi gesot, erëm drëm, fir eng Reindustrialiséierung, pardon, an Europa ze kréien. D'Kommissioun Juncker huet dat opgegraff, dreift dat och virun. Dir kennt déi Initiativen, déi et am Stolberäich geholl gi sinn. Mir hunn de Moment Problemer an der Automobilindustrie. Och do musse grouss Problemer geholl ginn, grouss, grouss Projete gestart ginn, fir d'Problemer ze bewältegen. Elo hu mer natierlech awer och aner Beräicher, wéi zum Beispill Zement, wéi Agro, wéi och Chemikalien, natierlech och den Eisebunnssecteur. An mir hunn elo een Initiativbericht gemaach, wou mer den Eisebunnssecteur méi genee ënnert d'Lupp huelen a fir ze kucken, wou et feelt, wou feelt et, fir datt d'Eisebunnen eigentlech méi Méiglechkeete kréien, fir och direkt an der grousser Industrie méi eng grouss Roll ze spillen. Well jiddweree weess, datt eis Stroosse lues a lues erschöpft sinn, datt mer méi Verkéier geschwënn net méi op de Stroosse packen. Et muss méi op d'Schinn kommen, et muss méi op d'Banneschëffaart kommen. An dat si wéi gesot déi Initiativen. Do geet et an enger éischter Hinsicht drëm, fir eng Initiativ Shift to Rail, dat heescht de Shift, dat heescht de Verkéier op d'Schinn. Dat ass eng Plattform, déi sech do gegrënnt huet. Dat geet vun der Recherche, Innovatioun bis och an d'Gesetzgebung eran an och natierlech herno déi finanziell Méiglechkeeten, wou kënne mer der Industrie am beschten hëllefen, fir datt et, wéi gesot, net nëmme bei der Innovatioun bleift, mee datt och do déi ganz Digitaliséierung Aklang fënnt, datt nei Businessmodeller opgestallt ginn an datt, wéi gesot, déi ganz europäesch Railway, déi ganz europäesch Schinn, Schinneverkéier kompetitiv gëtt, eleng schonn vun de Moyenen, déi se kritt, fir herno kompetitiv ze ginn. Dat heescht, mir mussen eng Basis schafen, fir datt si wat eng Méiglechkeet hunn an der industrialiséierter, technologescher, digitaliséierter Welt, fir do iwwerhaapt eng Roll ze spillen. Do ginn et eng Partie Iwwerleeungen. Et gëtt och gekuckt, wéi se kënnen un dem EFSI, un dem Fong, un dem Juncker-Fong, dat heescht fir de Fong fir méi Investitiounen an d'real Ekonomie de Moment ze kréien, wéi kënnen se dorunner deelhuelen, wat gëtt et do alles vu Méiglechkeeten. Et gëtt awer och gekuckt, wat kënne mer legislativ maachen, engersäits am Energieberäich, am Klimaberäich an natierlech och am Secteur vun alles wat Ëmwelt ass, Infrastrukturen, Ëmwelt. Dat heescht, wou kënne mer do un esou verschidde Schrauwen dréien, fir datt dat, wéi gesot, der Industrie an deem Moment och der Eisebunn zegutt kënnt. Et ass, wéi gesot, och fir de Marché unique, fir dat weider auszebauen, fir do eng ganz Partie Hürden nach ofzebauen. An d'Parlament huet, wéi ech virdru gesot hunn, ënnert enger däitscher Kollegin Martina Werner ee Bericht dozou gemaach, wéi kënne mer, wéi kann, wou kann d'Parlament och dozou bäidroen, fir, wéi gesot, Initiativen op de Wee ze schécken, Gesetzesprojeten ze lancéieren, och wa mir net d'Initiativrecht hunn, mee mir kënnen awer déi eenzel, op déi eenzel Institutiounen opfuerderen, eng Initiativ ze huelen. D'Eisebunn, europäesch Eisebunnen beschäftegen ëmmerhi 400.000 Leit. 2,7 Prozent vum Bruttoinlandsprodukt geet an d'Fuerschung, gëtt an d'Entwécklung investéiert an dat mécht 46 Prozent vun dem gesamten Investitiounspak an der am Welt an der Welt aus. Et ass, wéi gesot, déi Initiativ gëtt vun hei geholl. Wéi kënne mer do hëllefen? Et ass natierlech schwéier, ech weess dat, mee mir hunn awer e puer Instrumenter. An de véierten Eisebunnspaquet am technesche Pilier, dee mer viru Kuerzem ofgeseent hunn, soll jo och der Industrie hëllefen, méi kompetitiv ze ginn, manner administrativ Hürden, besser virunzekomme bei der Homologatioun vum neie Material an esou weider. Dat heescht, dat sinn alles Initiativen, ERTMS, déi nei Signaltechnik an déi nei Sécherheetsinstrumenter fir op der Schinn, dat sinn och weider Instrumenter, déi mer wëlle virundreiwen. Dat gëtt och exportéiert a China, dat gëtt exportéiert an Indien, wou dat scho grouss Succèse sinn. Dat heescht, Dir gesitt, et gënnt d'Eisebunn an Europa ass net nëmmen dat, wat mer all Dag kennen, den operativen Deel, deen all Dag stattfënnt, deen duerchgefouert gëtt vun den eenzelnen Unternehmer, vun den eenzelne Kompanien, mee et ass eigentlech och do hannendrun eng Méiglechkeet ze schafen, fir iwwerhaapt de Kompanien ze hëllefen. Et gëtt net nëmme e puer grousser, déi puer grousser kennt Der, et ginn awer och ganz vill kleng a mëttelstänneg Unternehmer, déi an Technologien investéieren, déi op der Eisebunn Uwendung fannen an déi dann och der Eisebunn zegutt kënnt. Deen zweete Sujet ass d'Entsendung vun Arbeitnehmer, ee Sujet, deen ech hei schonn ugeschwat hat an deen ech och eng Kéier mat menger Kollegin Viviane Reding ganz am Detail erörtert hat an enger Sendung. Et ass eigentlech esou, datt dat berout op enger Rahmenrichtlinn vun 1996, dat heescht, wann aus engem anere Land. Beschäftegter temporär an ee Land geschéckt ginn, fir do eng Aarbecht ze maachen, sief dat um Bau, sief dat an der Agriculture, sief dat soss anzwousch, dann ass dat reglementéiert iwwert d'Entsenderichtlinn. Do si Virschrëften dran. Dat heescht, an deem Land, wou een dee Moment schafft, muss een de Mindestloun anhalen. Während 24 Méint ginn d'Cotisatiounen, d'Sozialversécherungen nach ëmmer un dat Land bezuelt, wou een hierkënnt. Duerno musse se awer och an deem Land bezuelt ginn, wou ee schafft. Dat gëtt awer ëmmer reegelméisseg ënnerlaf, well do eng ganz Partie Saachen entweder net Lücken am Gesetz sinn oder carrément datt d'Gesetz net ugewannt gëtt. Do mussen, dat hu mer gefuerdert 2014, do musse méi Kontrollen entstoen, do mussen och méi Sanktiounen entstoen. An do gëtt et eng Duerchféierungsdirektiv vun 2014, déi dat eigentlech seet an déi elo de Juni 2016, also elo dëse Mount, muss vun de Länner ugewannt ginn. Do ass entretemps awer eng ganz Partie Länner, eng ganz Partie Bestriewungen, politesch Parteien, déi sinn natierlech schonn op de Wee gaang fir ze soen, Mir wëllen dat nei maachen, mir wëllen net ofwaarden, bis déi Revisioun do, fir ze kucken, ob déi Friichte gedroen huet, mee mir wëllen dat nei maachen, mir wëllen, datt do, wéi de Jean-Claude Juncker och gesot huet, dee selwechte Loun fir déi selwecht Aarbecht op der selwechter Plaz bezuelt gëtt. Dat ass esou ee soziale Leitkrittär, deen d'Kommissioun sech selwer elo ginn huet an deem mer natierlech wëllen och folgen. Elo hu mer hei esou ee Clash tëschent den osteuropäesche Länner an de mëttel a westeuropäesche Länner. Dat ass relativ augenscheinlech an do gëtt et jo eng Initiativ, wou ee kann all Propositioun, déi kënnt vun der Kommissioun, muss vun den nationale Parlamenter gepréift ginn. Si hunn. 6 Méint Zäit, fir dee Virschlag ze préiwen, pardon, si hunn 8 Wochen Zäit, fir dee Virschlag ze préiwen. A wa se sech net derzou äusseren, dann ass et, wéi wa se et ugeholl hunn. Hei sinn awer elo 11 Länner, déi dat net unhuelen, déi soen, d'Kommissioun géif iwwert hir Kompetenz erausgoen, géif Subsidiaritéit verletzen an déi am Fong elo bei der Kommissioun geklot hunn. Elo ginn et e puer Méiglechkeeten, Entweder d'Kommissioun setzt sech iwwer dat ewech, wat déi Länner do verlaangen. Dat géing ech perséinlech net gutt fannen, relativ ondemokratesch fannen. Kann awer och sinn, datt d'Kommissioun dee Virschlag elo e bëssen nobessert, fir deene Länner entgéintzekommen. Et kann awer och sinn, datt d'Kommissioun esou wäit geet, dee Virschlag ganz zréckzéien. Dat heescht, hei si mer an enger Situatioun, wou mer elo waarden, Wat mécht d'Kommissioun? D'Kommissioun muss, wéi gesot, hei reagéieren. An dat ass eng gutt Geleegenheet, fir emol eng Kéier ze kucken, déi giel Kaart do, déi d'national Parlamenter der Kommissioun kënne weisen, wat bréngt déi. Et ass eréischt fir d'zweet, et ass eréischt fir d'drëtte Kéier, pardon, datt dat elo Uwendung fënnt. Dat heescht, wéi reagéiert d'Kommissioun hei an deem ganz wichtigen Dossier? Dir wësst, datt dat ee ganz sensibelen Thema ass, och fir Lëtzebuerg, wann Aarbechter aus anere Länner op Lëtzebuerg schaffe kommen, wat fir Sozialbedingungen, wat fir Léin a sou viru, wat do bezuelt gëtt. Och do hu mir reegelméisseg, haaptsächlech am Bausecteur, Problemer, wou ëmmer erëm kontrolléiert gëtt a wou ëmmer erëm Gesellschaften, Kompanien opfléien, déi sech net un d'Virschrëften halen. Wéi gesot, dat ass e Sujet, do si mer elo gespaant, wéi d'Kommissioun reagéiert an da kucken ech, do wäert ech och natierlech Iech weider um Lafenden halen. Wéi gesot, zu Stroossbuerg sinn eng ganz Partie Dossieren, wou ech dann d'nächst Woch drop ze schwätze kommen. Souwäit hei vu Bréissel. Bis déi nächst Woch.